En el corazón abrasado del territorio de Arizona, donde el sol implacable golpeaba la tierra como el martillo de un herrero furioso, sobre un yunque ardiente, y los remolinos de polvo danzaban como fantasmas edarios de sueños olvidados y promesas rotas, vivía una mujer llamada Lila Me Thompson. No era una flor frágil que se marchitara al primer soplo de viento. Si había criado a lomos de caballos salvajes, con las manos endurecidas y calosas por el roce constante de las riendas de cuero crudo y los fríos cañones de rifles Winchester. Su espíritu tan indomable y salvaje como los coyotes, que alaban a la luna lina, en las noches interminables del desierto. Pero incluso las almas más resistentes, forjadas en el fuego de la adversidad, tienen su punto de quiebra inevitable, un momento en que la armadura se resquebraja y el dolor se filtra como arena fina a través de las grietas. While de Lila Ligo en una tarde abrasadora y sofocante del verano de 1887, cuando el calor parecía derretir haste las rocas mismas. Había salido a cabalgar sola ese día fatídico, ignorando deliberadamente las advertencias gruñidas de su esposo, Harlan Thompson, quien se había marchado al pueblo polvoriento de Dust Creek para saldar deudas acumuladas en el saloon local, un antro de humo denso, risas estridentes y apuestas perdidas. Su rancho, una modesta extensión de tierra árida cubierta de matorrales espinosos y un rebaño de ganado obstinado que luchaba por sobrevivir en pastizales resecos, era al mismo tiempo su santuario más querido y su prisión más opresiva. Harlan había sido un hombre bueno en sus días de juventud, con una sonrisa que iluminaba las mañanas y unas manos que construían sueños en lugar de destruirlos, pero la botella de whisky barato lo había transformado en una sombra amarga de sí mismo. Su amor una vez tierno se había agriado como leche dejada demasiado tiempo bajo el sol implacable, convirtiéndose en un veneno que corroya todo lo que tocaba. Lila anhelaba con desesperación el vasto cielo abierto, la libertad absoluta que solo la silla de montar podía ofrecer, aunque eso significara enfrentar solo los innumerables peligros del desierto implacable. Serpientes ocultas, bandidos errantes, tormentas de arena que borraban los caminos y el hambre eterna de la tierra sedienta. Mientras su fiel yegua Daisy, una robusta mustang de pelage veo con ojos intelligentes que parecían entender el alma de su dueña, avanzaba con cuidado y precisión por un arroyo rocoso y traicionero, flanqueado por boulders erosionados por siglos de vientos abrasivos. Lila sintió el pinchazo agudo y fulminante antes incluso de voir el sinistro cascabel que anunciaba la muerte. Una serpiente de cascabel diamante, enroscada astutamente a la sombra protectora de una roca imponente, atacó como un rayo inesperado en un cielo claro, sus colmillos afilados como dagas hundidos profundamente en la carne tierna y vulnerable alta en el interior de su muslo derecho, justo debajo del dobladillo raído de su falda de montar de algodón discolorido por el sol. El dolor explodó a través de su cuerpo como un incendio forestal descontrolado, caliente, implacable y devorador, irradiando olas de agonía que la hicieron doblarse en dos. Grito con toda la fuerza de sus pulmones, un alarido primal que resonó en las paredes del cañón, tirando bruscamente de las riendas de Daisy para detenerla en seco, y en su pánico que torpemente la silla, aterrizando en la arena caliente que quemaba su piel expuesta, aferrándose desesperadamente a la herida palpitante con manos temblorosas. La sangre brotaba cálida y pegajosa entre sus dedos entumecidos, mezclándose inexorablemente con el veneno letal que pulsaba como un poison virulento por sus venas, extendiéndose con rapidez hacia su corazón latiendo despicado. Su visión se nubló gradualmente como si una niebla espesa descendiera sobre el desierto, y su corazón lació con un ritmo acelerado y errático, un cóctel mortal que se propagaba velozmente, amenazando con consumirla por completo. Lila conocía bien los signos ominosos. Su padre, un ranchero endurecido por la vida fronteriza, había muerto agonizando por una mordedura similar de cascabel cuando ella era solo una niña de coltas y ojos curiosos, dejando atrás un vacío que nunca se llenó. Sin ayuda inmediata, sin alguien que interviniera con courage y conocimiento, se habría ido antes del atardecer, su cuerpo abandonado a los buitres que circundaban perezosamente en el cielo azul intenso. Fue precisamente en ese momento de desesperación absoluta cuando lo vaya aparecer en el horizonte tembloroso por el calor,
Jack Blackjack Harlan, sin ninguna relación sanguínea con su esposo, gracias a los cielos misericordiosos, pero un nombre que levaba un peso legendario en estas tierras salvajes y sin ley. Era un vagabundo errante, un vaquero con un pasado sombrío y misterioso, envuelto en susurros de tiroteos sangrientos en salones polvorientos, amores perdidos en las llanuras infinitas y fortunas fugaces ganadas y perdidas en mesas de póker. Sus ojos eran de gris, acero frío y impenetrable, su mandíbula firme y cuadrada como granito talado por el viento, y montaba un cemental negro azabache que hash perfecto jugo con su sombrero Stetson rayado por el uso constante. Había estado siguiendo pacientemente un ternero extraviado de su propio rebaño, disperso cuando el eco distante de su grito de dolor lo alertó, espolendo su caballo hacia el arroyo con urgencia. Jack freno en seco su montura, levantando una nube espesa de polvo rojo que radio sus botas gastadas y polvorientas mientras desmontaba con la gracia fluida de un hombre acostumbrado a la vida en la silla. Señora, ¿esto usted bien? ¿Qué ha pasado? Preguntó con voz grave y preocupada, erdilandos rápidamente a su lado en la arena ardiente. Lila levantó la vista a través de un velo de lágrimas saladas, que cercaban su rostro pálido como huso blanquido por el sol, el dolor convirtiendo su mundo en un torbellino de agonía. El sufrimiento era una entidad viva ahora hernando salvajemente su pierna, haciendo que su respiración legara en jadios cortos y entrecortados. Serpiente, una cascabel me mordió. Aquí mismo, en la pierna, gesticuló débilmente hacia el lugar exacto, sus mejillas sonriendo con un rubor intenso a pesar de la agonía abrumadora. Era impropio escandaloso incluso en los estenders laxos de la frontera, revelar tal intimidad a un extraño, pero la muerte inminente no se preocupaba por las conventions sociales ni por el decoro victoriano. Los ojos de Jack se abrieron de par en par con alarma genuina mientras se ardilaba más cerca, inspeccionando la herida con cuidado. Via las dos punciones gemelas rojas y inflamadas, la hinchazón que comenzaba a deformar la piel suave, la tela de su falda rasgada y manchada de sangre. Dios todopoderoso, murmuró bajo su aliento, su voz ronca como grava crujente bajo botas. Es una mordedura grave de las peores. Tenemos que sacar el veneno de inmediato, antes de que se extienda más y sea demasiado tarde. Lila, con el pánico arañando su garganta, agarró su brazo musculoso con fuerza desesperada, sus uñas clavándose en la tela de su camisa descolorida. Su voz era apenas un susurro entrecortado, cargado de una desesperación cruda y algo más profundo, un miedo visceral no solo a la muerte física, sino a dejar este mundo cruel sin haber conocido el verdadero amor, sin haber sido tocado por un acto de bondad pura en medio de tanta dureza. No solo mires, vaquero algo me mordió entre las piernas. Chupa el veneno, antes de que se extienda y me mate. Las palabras colgaban pesadas, en el hocico y caliente como un desafío audas, crudas, íntimas y cargadas de vulnerabilidad. Jack se congeló por un instante eterno, su rostro convirtiéndose en una máscara de conflicto interno tormentoso. No era un extraño a la sangre derramada, a la dureza de la vida en el East, había visto hombres morir en duelos, ganado perecer en estampidas, sueños rompers como vidrio frágil, pero Esto era cruzar líneas invisibles pero inquebrantables dibujadas en la arena por la sociedad rígida, por el código de honor no escrito de los cowboys. Sin embargo, sus ojos, profundos pozos martins linos de dolor agudo y una súplica silenciosa, lo atraían inexorablemente como un lazo invisible alrededor de su corazón endurecido por los años. No pudo hacer eso, balbuceó inicialmente, aunque sus manos fuertes temblaban ligeramente con la indecisión. No está bien, no es apropiado, su esposo, que diría podría haber consecuencias. Olvida Harlan por completo, espido ella con fiereza, su voz quebrandosa en un celoso agado, luego se estremeció violentamente cuando otra ola devastadora de dolor la atravesó como un cuchillo candente. Las lágrimas corrían libremente por sus mejillas cubiertas de polvo fino, dejando surcos limpios en la suciedad. Se ha emborchado hasta la mitad de la muerte en ese maldito saloon como siempre. Por favor, Jack. Te he visto merodar por el pueblo he oído las historias que se cuentan en voz baja sobre ti, el pistolero solitario, el hombre que no le teme a nada. Eres un luchador nato, lucha por mi ahora en este momento o todo habrá terminado. Los recuerdos inundaron la mente de Jack como una inundación repentina y destructiva en un cañón seco, arrastrando consigo emociones largo tiempo enterradas. Había perdido a su propio amor verdadero, Sarah, una mujer de cabello dorado y risa contagiosa,
a una fiebre devastadora dos años atrás en un pueblo olvidado de Nuevo Mexico. Ella la había suplicado con ojos febriles que se quedara su lado, que no la dejara sola en su hora más oscura, pero él, cegado por la ambición, había salido en una conducción de ganado larga y peligrosa, persiguiendo una fortuna ilusoria que al final se volvió ceniza amarga en sus manos. La culpa lo devoraba cada noche bajo las estrellas indiferentes, un veneno emocional propio que envenenaba sus sueños y lo mantenía despierto hasta el amanecer. No podía no quería permitir que otra mujer inocente se escapara de este mundo de la misma manera trágica, no se podía hacer algo al respecto. Tragando saliva confusa para disipar el nudo en su garganta, Jack sintió finalmente su expresión resolviéndose en determinación fría. Do acuerdo, señora, quedis lo más quieta posible, intentaré salvarla. Su voz era firme ahora, la resolución inquebrantable del vaquero entrando en acción plena. Con gentileza extrema como si manjara porcelana fina, apartó el dobladillo de su falda manchada, su toque cuidadoso y reverente, consciente de la intimidad del acto. La mordedura estaba roja furiosa y hinchada, la piel alrededor caliente al tacto como si ardiera con fiebre interna. Inclinándose con cautela, presionó sus labios ásperos contra la herida palpitante, chupando confusa y determinación, escupiendo el veneno amargo y metálico en la tierra seca una y otra vez, hasta que su boca ardía con el fuego del poison y la sangre de ella manchaba su barbilla sin afeitar. Lilajadió audiblemente, una mezcla compleja de dolor lancinante y algo eléctrico casi prohibido, disparándose a través de su cuerpo debilitado como una corriente salvaje. Su cercanía inesperada, el calor reconfortante de su aliento contra su piel sensible, era un acto prohibido por todas las normas sociales, emocionante en su audacia, una chispa brillante en la sequedad árida de su existencia monótona y sufrida. Instintivamente, enredó sus dedos delgados en el cabello oscuro y revuelto de él, sosteniéndolo ali no solo por la necesidad de la cura, sino por la conexión humana profunda que surge en ese momento de crisis. No pares por favor, susurró con voz rompiéndose en fragmentos emocionales. Sig, salvame. A medida que los minutos se extendían en una eternidad difuso, el agar mortal del veneno se afloja gradualmente, como una serpiente soltando su presa. La respiración agitada de Lila se niveló poco a poco, volviéndose más regular, el fuego devorador en su pierna enfriándose a brasas latentes que on dolían pero ya no amenazaban con consumirla. Jack se sentó de nuevo sobre sus talons, limpiándose la boca con el dorso de la mano, sus ojos grises encontrándose con los de ella en una mirada cargada de significado. En esa conexión visual, mundos enteros colisionaron gratitud infinita, un deseo naciente y prohibido, la emoción cruda y vulnerable de dos almas desnudas ante la inminencia de la muerte. Me salvaste la vida, dijo ella suavemente, su voz temblorosa pero llena de maravilla, alcanzando su mano calosa con la suya propia. Él la apretó con calidez, su palma áspera contrastando con la suavidad de la de ella, un gesto de mundos diferentes uniéndose. Creo que she lo hice, pero digame por qué demonios salió a cabalgar sola en un lugar como este, no es seguro para nadie, mucho menos para una mujer como usted. Los ojos de Lila se llenaron de nuevo con lágrimas frescas, no provocadas por el dolor físico esta vez, sino por la presa emocional rompiéndose dentro de su pecho, liberando un torrente de sentimientos reprimidos durante años. Harlan, él no es el hombre con el que me casé hace 10 años. Antes era amable, soñador, pero ahora me golpea cuando está borracho, me llama inútil, me trata como si fuera una carga en lugar de una compañera. Solo quería sentarme libre por un rato, escapar de las paredes asfixiantes del rancho, respirar el aire puro sin el peso de su ira. La mandíbula cuadrada de Jack se tensó visiblemente, la ira distilando en sus ojos como un trueno lejano anunciando tormenta. Ningún hombre verdadero debería jamás poner una mano violenta sobre una mujer. Es una cobardía imperdonable. Usted se merece algo mucho mejor, Lila, mucho mejor que eso. El sonido de su nombre en sus labios pronunciado con tal familiaridad le envió un escalofrío inesperado por la espina dorsal, como lo sabía. Probablemente de las charlas ociosas en el pueblo, donde las noticias volaban como polen en el viento.
Pero si sentia profundamente personal, como si el destino mismo lo hubiera susurrado en su oído. Mientras el sol comenzaba a bajar más en el horizonte, pintando el cielo vasto en tonos vibrantes de naranja quemado, púrpura profundo y rosa suave, Jack la ayudó con gentiles a montar en su semental negro, colocándola delante de él para apoyarla. Cabalgaron de vuelta al rancho a un ritmo lento y cuidadoso, su cuerpo esbelto presionado contra el pecho salido de él, el ritmo constante del trot convirtiéndose en una promesa silenciosa de protección. Durante el trayecto, las palabras brotaron de ella como un río desbordado, historias tituladas de sus sueños de infancia en una granula llana de Texas, la boda romántica que se había transformado en cadenas invisibles de miseria, el hijo nanado que perdió en un invierno brutal y nevado que se llevó también parte de su alma. Jack, a su vez, compartió sus propias cicatrices profundas. El hermano menor muerto trágicamente en una guerra sangrienta por pastizales disputados, las últimas palabras acusadoras de ser aquello acasaban en sueños recurrentes, el camino interminable y solitario que no levaba a ninguna parte más que más vacío. Era cuando llegaron a la homestead humilde, con su cabaña de adobe agrietado y el corral vacío, algo fundamental había cambiado entre ellos. El aire seco crepitaba con un anhelo no expresado, una tensión eléctrica que hacía que cada mirada, cada roce accidental, se sintiera cargado de potencial. El caballo de Harlan estaba atado descuidadamente a fura, relinchando con impaciencia, y el hombre mismo salió tambaleando desde la puerta churriante, botella medio vacia en mano, sus ojos inyectados en sangre y su aliento apestando a alcohol rancio. Lila, don demonios has estado todo este tiempo, y quien carajos es este saddle tramp que te trae de vuelta. Jack desmontó con fluidez, ayudando a Lila bajar con ternura, sosteniéndola mientras su pierna herida palpitaba con renovado dolor. Ella se mantuvo erguida con dignidad a pesar de todo. Él me salvó la vida, Harlan, una serpiente de cascabel me mordió en el arroyo. Tú me habrías dejado morir a la fura, solo y abandonada como siempre. Harlan se burló con desprecio escupiendo al suelo polvoriento, sus ojos entrecerrados con sospecha ebria. Te salvo, persque hizo mucho más que hizo por la forma en que te mira. Que clase de salvación es esa? Se abalanzó torpemente hacia adelante, puño alzado en un gesto de violencia familiar. Jack fue infinitamente más rápido, su instinto de pistolero aflorando. Un solo golpe preciso y poderoso envió a Harlan rodando al polvo aturdido y sangrando por la nariz. Tocala de nuevo y juro por Dios que será tu último aliento en esta tierra, gruñó Jack, su voz baja y amenazante como el rugido de un león. Lila se interpuso valientemente entre ellos, su voz firme a pesar de las lágrimas que amenazaban con caer. Si acabo para siempre, Harlan, me voy de aquí lejos de ti y de esta vida de sufrimiento. Las palabras pesaron en el aire como plomo fundido. Harlan maldijo profusamente, escupiendo improperios, pero la pelea se le había escapado como arena entre los dedos. Se tambaleó de vuelta adentro, cerrando la puerta con un portazo que resonó en el silencio del atardecer. Esa noche, bajo un manto infinito de estrellas brillantes, que salpicaban el cielo negro como diamantes esparcidos, Jack y Lila se sentaron junto a una fogata crepitante, que él había encendido con ramas secas recogidas del desierto. Su herida estaba vendada con tiras limpias de su propia camisa, el veneno físico purgado, pero el poison emocional de años de abuso persiste como una sombra larga, que vamos a hacer ahora. Preguntó ella en voz baja, recostándose contra su hombro ancho, buscando consuelo en su soledad. Jack la atrajo más cerca, su brazo rodando sus hombros con protección. Cabalgamos juntos al amanecer. Empezamos una vida nueva lejos de aquí. Tengo algo de tierra al norte, en las colinas verdes de Colorado, un lugar donde podemos construir un hogar real, con risas en lugar de lágrimas. Las lágrimas caerán libremente por sus mejillas ahora no de tristeza amarga, sino de una alegría abrumadora y liberadora. Pensé que moriría sola en ese arroyo sin amor, sin esperanza. Pero tú, chupaste más que veneno hoy. Sacaste el dolor de mi alma, me diste una razón para seguir viviendo. Sus labios se encontraron en un beso apasionado nacido de la desesperación acumulada y el destino entrelazado,
Feroz como una tormenta del desierto y tierno como la brisa del amanecer. El viento herido susurraba aprobaciones antiguas, levando los ecos de su historia incipient a la noche vasta. Pero el destino, ese de matter cruel y impredecible de vidas humanas, no les daría un respiro fácil. Los días siguientes se convertirían en semanas de huida agitador hacia el norte, esquivando no solo el terreno traicionero de cañones profundos y ríos crecidos, sino también la parte de ventiva que Harlan, en su rabia ebria, había reunido con viejos compinches del saloon hombres rudos con pistolas al cinto y rencores en el corazón. El amor entre Jack y Lila floreció en momentos robados y preciosos. Susurros intimos en la oscuridad de cuvas ocultas, sueños compartidos junto a ríos murmurantes don se bañaban en aguas frías, risas inesperadas antianecdotas del pasado. La fusa física de Lila regresó gradualmente, su espíritu encendido como nunca por la devoción silenciosa y constante de Jack. Él le enseñó a disparar con mayor precisión su viejo revolver Colt, a rastrear huelas en la arena, a sobrevivir en la wilderness. Ella, a su vez, curó las heridas invisibles de su corazón roto con palabras suaves y toques tiernos, recordando que no todos los amores terminan en pérdida. Sin embargo, el pasado como una sombra tenaz, los alcanzó finalmente en un polvoriento pueblo minero llamado Redención, un asentamiento precario de salones ruidosos, minas abandonadas y almas perdidas buscando fortuna en vetas agitadas. Harlan y su banda los acorralaron en el saloon principal, un lugar de madera estelado y humo espeso, con pistolas desenfundadas y rostros contorsionados por el odio. Ella es mía por derecho. Mi pertenece, rugió Harlan, su voz slurred por el alcohol pero cargada de poción. Jack se colocó protectoramente frente a Lila, su mano cerca de su holster, voz camada pero acerrada. Ya no lo es, se acabó Harlan de llanos en paz. El tirodio que siguió fue rápido, brutal y caótico. Las balas volaron silbando por el aire, rebotando en perds, rompiendo botellas y espillos en una sinfonía de destrucción. Harlan cayó al suelo con un gemido final, un agujero humito en su pecho, pero no antes de que su último disparo radico grazara al costado de Jack, abriendo una herida sangrante que empapó su camisa en rojo carmesí. Lila se ardillo a su lado en el piso pegajoso, solazando incontrolablemente mientras presionaba un pañuelo contra la herida. No me digas vaquero, no ahora no después de todo esto, te necesito. Jack sonrió débilmente a través del velo del dolor, acanando su rostro lloroso con una mano temblorosa. No voy a ninguna parte, mi amor, tenemos una vida entera por delante, llena de promesas. Milagrosamente, sobrevivió, gracias a un doctor itinerante que cosió la herida con hilo grueso y le dio la dono per el dolor. Si casaron semanas después bajo un roble centenario en las afueras de un pueblo pacífico, sus votos celados con anillos simples forjados en la adversidad y el amor verdadero. Su rancho en Colorado prosperó con el tiempo. Campos verdes de alfalfa, un rebaño sano de vacas lecheras, una casa cálida llena de aroma pan fresco. Vinieron hijos al mundo, dos niños robustos con los ojos grises de su padre y una niña vivaz con el fuego indomable de su madre, llenando el hogar de risas y causa alegre. Años después, décadas incluso, la gente contaba la historia alrededor de fogatas crepitantes en ranchos lejanos y salones remotos. El vaquero valiente que chupó veneno de un lugar prohibido y íntimo, salvando no solo una vida física, sino un alma atormentada. Se extendió como un incendio forestal incontrolable por el este, emocional, crudo y cautivadora, atrayendo a oyentes de todas partes con su mezcla perfecta de peligro mortal, pasión prohibida, redención heroica y amor eterno. Lila y Jack envejecieron juntos graciosamente, sentados en el porche al atardecer, manos entrelazadas, recordando aquel día fatídico que cambió todo. Pero en el fondo de su corazón, Lila sabía que el verdadero veneno había sido la soledad asfixiante, el abuso constante, los dolores no expresados que carcomían el alma. Jack no solo había salvado su cuerpo de la mordedura, había sanado su corazón herido, liberándola para amar de nuevo. Y en eso, su historia se volvió eterna, un susurro viral levado por el viento del desierto, atrayendo corazones hambrientos de verdadera emoción, de relatos que tocan el alma y hacen llorar de impaciencia y esperanza.